Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv nyei Ging-Sou se yiem Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 21 yiemc. Da'nyeic Hungh Douh Sou 20 zaang, yiem 12 yiemc mingh taux 21 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Doix wuov deix ziangh hoc, Mbaa^laa^ndaan nyei dorn, Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei hungh, Me^lo^ndakc Maa^laa^ndan, haiz gorngv He^se^ki^yaa butv baengc ziouc fungx fienx caux zingh nyeic mingh bun ninh. He^se^ki^yaa zipv naaiv deix douc fienx mienh yaac bun ninh mbuo mangc ninh siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx yietc zungv ga'naaiv, se bun ninh mbuo mangc jiem, nyaanh, lapc-liuc, jaaix haic nyei youh caux ninh mborqv jaax nyei wuoqc ginc, dongh ninh maaih nyei nyungc-nyungc jaaix nyei ga'naaiv, yiem ninh nyei hungh dinc caux ziangh norm guoqv nyei ga'naaiv, maiv maaih yietc nyungc He^se^ki^yaa maiv bun ninh mbuo buatc. Douc waac mienh, I^saa^yaa, naaic gaax, Naaiv deix mienh gorngv haaix nyungc? Yiem haaix daaih? He^se^ki^yaa dau, Ninh mbuo yiem go nyei deic-bung daaih, se yiem Mbaa^mbi^lon daaih. I^saa^yaa naaic, Yiem meih nyei hungh dinc ninh mbuo duqv buatc haaix nyungc? He^se^ki^yaa gorngv, Yiem yie nyei hungh dinc ninh mbuo duqv buatc nyungc-nyungc. Yie jaaix nyei ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc yie maiv bun ninh mbuo mangc. I^saa^yaa gorngv mbuox He^se^ki^yaa, Muangx Ziouv nyei waac maah! Hnoi-nyieqc zungv oix taux, yiem meih nyei hungh dinc nyei yietc zungv ga'naaiv caux meih nyei ong-taaix siou taux ih jaax hnoi nyei ga'naaiv oix zuqc caangv mingh taux Mbaa^mbi^lon. Yietc nyungc yaac maiv liouh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Maaih deix yiem meih ganh nyei nziaamv-fei cuotv nyei dorn-jueiv fun-faqv zungv oix zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon nyei hungh dinc benx zuqc im doz nyei mienh. He^se^ki^yaa dau I^saa^yaa, Meih douc daaih naaiv joux Ziouv nyei waac se longx nyei. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie nyei seix zeiv taaih-baengh nyei, maiv maaih sic maiv zeiz? He^se^ki^yaa setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. 20 yiemc mingh taux 21 yiemc. He^se^ki^yaa gunv nyei ziangh hoc zoux liuz zengc njiec nyei sic, caux ninh nyei qaqv zoux nyei yietc zungv, caux ninh wetv wuom-domh, wetv wuom-jauv gan ndau-ndiev mingh bungx wuom bieqc zingh gu'nyuoz naaiv deix yietc zungv sic, fiev jienv Yu^ndaa Hungh nyei hungh douh daan. He^se^ki^yaa guei seix mi'aqv. Ninh nyei dorn, Maa^natv^se, nzipc jienv ninh zoux hungh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh. He^ke^si^yaa Hungh duqv ziangh tipv 15 hnyangx zoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo mouz dauh yiem naaiv baamh gen, haaix dauh yaac baac, mbuo oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Yie sienx gorngv maaih deix butv baengc, ganh lengc jeiv nyei daux gaux, Tin-Hungh aac, tov zorc longx yie nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv meih dongh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, tov aengx bun yie ziangh duqv ziex hnyangx. Sienx gorngv maaih deix mbuo daux gaux nyei waac duqv Tin-Hungh muangx yaac dau mbuo nyei daux gaux waac, hnangv Tin-Hungh muangx haiz He^ke^si^yaa Hungh nyei daux gaux waac nor. Mv baac yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh duqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih mbuox mbuo hiuv duqv gorngv mbuo aengx ziangh duqv buoz-ziex hnyangx, hnangv Tin-Hungh longc Ziouv nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, daaih mbuox He^ke^si^yaa, Meih nyei daux gaux waac, Tin-Hungh muangx haiz mi'aqv. Tin-Hungh a'hneiv yaac zipv aengx dau meih nyei daux gaux waac. Hnangv naaic, Tin-Hungh aengx bun meih ziangh tipv duqv 15 hnyangx. Maaih joux waac gorngv, mbuo ziangh duqv ndongc haaix lauh maiv longc jienv. Longc jienv jiex se mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh hnangv haaix nor. Za'gengh hnangv naaic, He^ke^si^yaa ninh ziangh jiex daaih zoux Yu^ndaa Guoqv nyei hungh, benx yietc dauh kuv hungh, benx yietc dauh kuv mienh. Horpc zuqc taux ziangh hoc daic, mv baac ninh maiv oix daic, aengx daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx bun ninh ziangh tipv 15 hnyangx, ziangh duqv maaih siouc nyuonh ndaauv. Hnangv naaic horpc zuqc He^ke^si^yaa longc naaiv deix 15 hnyangx hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, ziangh benx kuv mienh. Mv baac maiv zeiz. Hnangv naaic, He^ke^si^yaa longc naaiv deix 15 hnyangx ziangh hnangv haaix nor, liuz ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac mangc gaax He^ke^si^yaa yiem naaiv deix 15 hnyangx mbu'ndongx zoux haaix nyungc sic, yaac hnangv haaix nor ziangh bun Ziouv Tin-Hungh. Dongh ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv naaiv douc Ging-Sou, naaiv se gorngv taux He^ke^si^yaa, dongh ninh aengx ziangh duqv 15 hnyangx zoux nyei gong. Se gorngv mbuo oix gauh mengh baeqc taux He^ke^si^yaa zoux nyei gong, mbuo yaac aengx mangc wuov I^saa^yaa Sou 39 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc, yaac fih hnangv nyei fiev jienv. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc naaiv deix i douc Ging-Sou yiem 15 hnyangx mbu'ndongx maaih camv nyungc sic cuotv, He^ke^si^yaa yaac zoux camv nyungc nyei. Weic zuqc mbuo maaih nyei ziangh hoc se zoqc haic. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih juangc jienv nzutv zunv buo ginc daaih cou-cou nyei corngh hnamv Ziouv nyei waac. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv se He^ke^si^yaa maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 32 zaang 24 yiemc gorngv jienv mingh. Wuov deix ziangh hoc He^ke^si^yaa butv baengc aav lamh daic aqv. Ninh daux gaux tov Ziouv, Ziouv yaac dau aengx bun norm mbuoqc horngh nyei ziangh hoc. Mv baac He^se^ki^yaa maiv laengz Ziouv nyei zingh en, weic zuqc ninh nyei hnyouv maux. Weic naaiv Ziouv nouz haic ninh. He^se^ki^yaa butv nyei baengc, se gorngv mbuo doqc yiem Da'nyeic Hungh Douh Sou 20 zaang, Mbuo buatc ninh butv nyei baengc maiv haih jiex duqv, oix zuqc daic aqv. Weic naaiv Ziouv heuc ninh oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung nyei, weic zuqc ninh zungv zuqc daic. Hnangv naaic, He^se^ki^yaa duqv ziangh nyei naaiv deix 15 hnyangx se Ziouv Tin-Hungh nyei en baeqc baeqc ceix bun ninh. Liuz horpc zuqc He^se^ki^yaa hiuv duqv gorngv ninh duqv ziangh jienv naaiv norm ziangh hoc se Ziouv nyei en. Hiuv duqv Ziouv nyei en oix zuqc ziangh bun Ziouv. Tin-Hungh nyei en ceix bun He^se^ki^yaa maiv zeiz mbuoqc naaic hnangv. Ziouv aengx njoux dongh ninh yiem jienv nyei zingh biaux ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. Liuz He^se^ki^yaa duqv ziangh jienv mingh, ziouc zoux hnyouv maux, maaih ceng-hlo, la'kuqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, zoux daaih bun Ziouv Tin-Hungh nouz haic, nzorng haic. Ziouv Tin-Hungh maiv daan kungx nouz He^se^ki^yaa hnangv. Weic He^se^ki^yaa zoux hnyouv maux, ziangh maiv puix Ziouv nyei en ceix bun. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh nzorng haic, nouz haic Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang 25 yiemc gorngv nor. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo gorngv He^se^ki^yaa Hungh maiv jangx Tin-Hungh nyei en-zingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh ndongc wuov siepv. Ih zanc mbuo mouz dauh mbuo yaac hnangv He^se^ki^yaa Hungh nor, mbuo za'gengh la'kuqv Tin-Hungh nyei njoux en siepv haic, mienh muoz. Maaih deix mbuo butv jienv baengc, mbuo horpc zuqc daic aqv, mv baac maiv daic. Maaih deix mbuo zuqc zong cie mun gau, horpc zuqc daic aqv, mv baac mbuo maiv daic. Tin-Hungh nyei en njoux mbuo, zorc mbuo longx daaih. Dongh butv jienv baengc fai dongh ndorpc cie zuqc mun nyei ziangh hoc, mbuo heuc mienh daux gaux maiv dingx liouh nyei. Mbuo yiem hnyouv yaac hnamv gorngv mbuo nyei maengc naaiv benx Ziouv nyei, nangh fai daic sueih Ziouv bun. Ov, mbuo nyei sienx fim za'gengh dingc gau maiv fungc aqv. Liuz mbuo daux gaux nyei waac fai mienh daux gaux nyei waac ziouc duqv mbuo nyei baengc zorc longx. Mbuo mun nyei dorngx yaac fih hnangv nyei duqv zorc longx. Duqv longx daaih ziangh duqv njien-youh, ziangh duqv kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Cuotv ga'nyiec, buangh-mienh naaic gaax meih nyei baengc fai meih ndorpc cie wuov hnangv haaix mi'aqv. Mbuo la'kuqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gorngv weic mbuo nyei maengc ndaauv, weic mbuo nyei maengc longx, fai weic naaiv diuc ndie wuov diuc ndie, mv baac mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en ziux goux yaac zorc longx mbuo. Mbuo duqv haiz camv mienh zoux zingh ginx nyei, yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev, se gorngv mbuo sipv maiv horc, mbouv maiv horc, zoux maiv horc, liemh zeih maaih mienh zuqc guangc maengc aqv. Gamh nziex haic, heuc mienh gaanv gaanv nyei tengx daux gaux sienx Ziouv Tin-Hungh. Liemh zeih wuov laanh mienh maiv zuqc guangc maengc, liemh zeih duqv ziangh jienv yaac maiv butv haaix nyungc. Jiex mingh ziex hlaax nyieqc, m'nqorngv mun aax, m'zing ndiuc aax, m'zing biangh aax, mbuo ziouc nyaiv aqv, ziouc laaic gorngv Tin-Hungh maiv henv aqv. Sienx fim ziouc mbungh mbienv nyei, oix zorqv mienv nzuonx daaih zaangc aqv. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en ndongc naaic siepv fai? Ziouv Tin-Hungh gorngv, sieqv haih la'kuqv ninh nyei siou-setv fai? Fai siang-mbuangz haih la'kuqv ninh zorng sin nyei ga'naaiv fai? Mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie nyei hnoi zungv saauv maiv hingh. O mienh muoz aac, tov zaah mangc gaax ih zanc mbuo nyei maengc mbuo corc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en nzie taux mbuo, hnamv taux mbuo nyei fai? Fai mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en nyei hnoi-nyieqc zungv saauv maiv hingh, saauv maiv sung mi'aqv? Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo maiv dungx ziangh hnangv He^se^ki^yaa, duqv Tin-Hungh nyei en bun ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, mv baac zoux hnyouv maux, la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ziangh daaih zoux bun Ziouv Tin-Hungh nouz, zoux bun Ziouv Tin-Hungh nzorng hnangv. Setv mueiz hoic zuqc haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh. Da'nyeic ginc, He^se^ki^yaa maiv gunv ganh, zorqv yietc zungv guoqv jaa, dongh hungh dinc maaih nyei jiem nyaanh, saav bun ganh norm guoqv nyei mienh buatc. Ziouv nyei waac yiem 12 yiemc gorngv jienv mingh. Doix wuov deix ziangh hoc, Mbaa^laa^ndaan nyei dorn, Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei hungh, Me^lo^ndakc Mbaa^laa^ndaan, haih gorngv He^se^ki^yaa butv baengc ziouc fungx fienx caux zingh nyeic mingh bun ninh. He^se^ki^yaa zipv naaiv deix douc fienx mienh yaac bun ninh mbuo mangc dongh ninh siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx yietc zungv ga'naaiv, se bun ninh mbuo mangc jiem, nyaanh, la'biuc, jaaix nyei youh caux ninh mborqv jaax nyei mbuoqc ginc, dongh ninh maaih nyei nyungc-nyungc jaaix nyei ga'naaiv, yiem ninh nyei hungh dinc caux ziangh norm guoqv nyei ga'naaiv. Maiv maaih yietc nyungc He^se^ki^yaa maiv bun ninh mbuo buatc. Bouh tong maaih joux waac gorngv, maaih hnyouv nyiemc faix haih ken mbuo faaux, maaih hnyouv ceng-hlo haih baeng mbuo ndortv njiec. Liuz Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac 16 zaang 18 yiemc yaac gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Zorqv naaiv deix i joux waac daaih gorngv He^se^ki^yaa nor za'gengh horpc haic aqv. He^se^ki^yaa maaih ceng-hlo nyei hnyouv. He^se^ki^yaa longc mengh dauh, oix zorqv dongh ninh nyei hungh dinc caux ninh nyei guoqv jaa maaih nyei yietc zungv saav bun Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc, maiv maaih yietc nyungc He^se^ki^yaa maiv bun ninh mbuo buatc. Eix leiz se hungh dinc maaih nyei nyungc-nyungc jaaix nyei, dongh wuov mbuoqc ginc longx nyei, caux guoqv jaa maaih nyei haaix nyungc longx nyei, jaaix nyei, He^se^ki^yaa zorqv daaih saav bun Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei mienh buatc nzengc. He^se^ki^yaa benx maaih ceng-hlo nyei hnyouv yaac benx hungh haic nyei hungh. Koi dongh guoqv jaa maaih nyei yietc zungv jaaix nyei ga'naaiv caux mborqv jaax nyei yietc zungv mbuoqc ginc bun Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei mienh buatc. Liuz njiec nqaang maiv nangc lauh, Mbaa^mbi^lon Guoqv ziouc daaux nqaang daaih mborqv baaic Yu^ndaa Guoqv. Yietc zungv baeqc fingx zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv maaih yietc dauh kaeqv daaih mangc mbuo, dongh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, maaih haaix dauh hnyouv longx koi dongh biauv mbuo maaih nyei jiem nyaanh, dongh mbuo nyei kapv, mbuo nyei longx, mbuo nyei faang, dongh zaangh jienv jaaix haic nyei nyaanh, jiem, liuz mbuo dorh forv-zeih cunv bun mienh, liuz yaac aengx njaaux mienh hnangv haaix nor koi cingx daaih koi duqv nqoi nyei fai? Yie sienx gorngv maiv maaih. Ziouv bun He^se^ki^yaa aengx ziangh duqv 15 hnyangx, se oix zuqc dorh longx baeqc fingx, gunv goux longx baeqc fingx, maiv zeiz hnangv naaic nor ziangh, maaih ceng-hlo, maaih zoux maux, maaih sa'yaiv nyei hnyouv. Fih hnangv nyei mienh muoz aac, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo naaiv norm maengc mbuo duqv ziangh jienv naaiv, se oix bun mbuo zoux horpc gunv longx mbuo ganh nyei sin-sei, sienx longx Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz dorh mbuo nyei sin daaih bungx laangc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, zoux maiv luonx horngc nyei sic, maaih ceng-hlo, maaih zoux maux, maaih sa'yaiv. Mbuo nyei maengc, mbuo duqv ziangh jienv, naaiv se weic Tin-Hungh nyei en ceix bun. Mv baac maaih mienh ceng-hlo daaih gorngv, Yie maiv hiuv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Yie nyei maengc benx yie ganh nyei. Yie maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 7 yiemc yaac gorngv, mbuo se hnangv nie-ongx fai nie-mor. Mbuo maaih longx haic, jaaix haic nyei ga'naaiv dapv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc. Tov maiv dungx dorh naaiv deix jaaix nyei ga'naaiv, longx nyei ga'naaiv dorh mingh sa'yaiv bun dongh maiv benx nyei sic, dongh maiv luonx horngc, dongh maiv horpc, maiv cing-nzengc nyei. Daaux nzuonx oix zuqc gem jienv goux longx, longc qaqv, njiec qaqv nyei zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Tov bun mbuo nyei maengc ziangh daaih maiv zeiz maaih ceng-hlo, maiv zeiz maaih zoux maux, hnangv He^se^ki^yaa nor. Mv baac oix zuqc zatv ganh, nyiemc ganh zoux faix, funx mienh gauh longx ganh, weic gunv jienv Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac i ginc jiex daaih. Ndaangc aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Faix fim oc, meih nyei m'zing mangc haaix nyungc? Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mangc haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei m'zing mangc haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih muangx haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei nzuih bungx haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih gorngv haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei nzuih baengc gorngv haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih zoux haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau, fai fim mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau, fai fim mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau. Lungh zaangc Diex longc hnyouv hnamv meih, ninh hiuv duqv meih mingh haaix ndau, fai fim mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau, fai fim mouc meih nyei m'zing mangc haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei m'normh muangx haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei nzuih baengc gorngv haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei buoz zoux haaix nyungc, fai fim mouc meih nyei zaux mingh haaix ndau. Da'faam ginc, He^se^ki^yaa ziangh 15 hnyangx nyei ziangh hoc aengx yungz duqv dauh dorn, mbuox heuc Maa^natv^se, benx yietc dauh Yu^ndaa Guoqv waaic haic nyei hungh. He^se^ki^yaa zorqv yietc zungv dongh ninh nyei hungh dinc caux ninh nyei guoqv jaa maaih nyei yietc zungv saav bun Mbaa^mbi^lon Guoqv nyei mienh buatc, koi jauv bun nqa'haav Mbaa^mbi^lon Guoqv daaih mborqv daic Yu^ndaa Guoqv. Weic zuqc Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc zungv oix taux yiem meih nyei hungh dinc nyei yietc zungv ga'naaiv caux meih nyei ong-taaix taux ih jaax hnoi nyei ga'naaiv oix zuqc caangv mingh taux Mbaa^mbi^lon. Liemh maaih deix yiem meih ganh nyei nziaamv-fei cuotv daaih nyei fun-faqv zungv oix zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Guoqv yiem hungh dinc, benx zuqc im doqv nyei mienh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei douc waac mienh I^saa^yaa gorngv mbuox He^se^ki^yaa. Liuz He^se^ki^yaa se benx yietc dauh maiv benx nyei hungh, maiv guaax hnyouv taux Ziouv nyei baeqc fingx caux ninh ganh nyei hoz nqaang doic fun-faqv. Haiz Ziouv Tin-Hungh longc I^saa^yaa daaih gorngv mbuox ninh naaiv deix waac, ninh haiz maiv paanx zuqc ninh. Ninh ziouc dau I^saa^yaa gorngv, Meih douc naaiv joux Ziouv nyei waac se longx haic. Ninh dau naaiv joux waac weic zuqc ninh nyei hnyouv hnamv gorngv, Da'faanh yie nyei seix zeiv taaih baengh gaux aqv. Liuz He^se^ki^yaa gunv nyei ziangh hoc ziouc jiex nzengc mi'aqv. Ninh ziouc daic mi'aqv. Dongh Ziouv Tin-Hungh bun ziangh duqv 15 hnyangx mbu'ndongx nyei ziangh hoc, He^se^ki^yaa aengx yungz duqv dauh dorn, mbuox heuc Maa^natv^se. Maa^natv^se aengx nzipc jienv ninh nyei die nyei hungh weic faaux daaih zoux Yu^ndaa Guoqv nyei hungh. Yu^ndaa Guoqv yietc zungv maaih 20 dauh hungh. Yiem naaiv deix 20 dauh maaih deix benx kuv hungh, maaih deix benx doqc haic nyei hungh. Yiem dongh wuov deix doqc nyei hungh, maiv benx nyei hungh, Maa^natv^se benx da'yietv doqc jiex wuov dauh. Maa^natv^se nzipc jienv ninh nyei die faaux daaih gunv Yu^ndaa Guoqv 55 hnyangx. Yiem 20 dauh hungh gunv Yu^ndaa Guoqv, Maa^natv^se gunv lauh jiex. Doic hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, Maa^natv^se se benx waaic haic nyei hungh, doqc haic nyei hungh, maiv benx nyei hungh, faaux daaih gunv jienv Yu^ndaa Guoqv, zoux bun baeqc fingx guangc Ziouv Tin-Hungh, dorh ga'nyiec nyei zienh daaih zaangc, baaix miuc-fangx, zaangc ga'nyiec nyei zienh, nqaengc jiex Se^mbaa^an Zienh. O mienh muoz aac, mbuo buatc He^se^ki^yaa aengx duqv ziangh 15 hnyangx, horpc zuqc zoux kuv mienh mv baac mv zoux, zoux mienh waaic mienh, maiv benx nyei mienh, ziangh daaih maiv puix Tin-Hungh nyei en ceix bun. Nziex gorngv He^se^ki^yaa ziangh jienv naaic seix ninh zoux waaic hnangv. Ziangh jienv nyei ziangh hoc aengx yungz duqv dauh dorn, Maa^natv^se, dongh He^se^ki^yaa nyei dorn, aengx nzipc jienv die nyei weic gunv Yu^ndaa Guoqv, aengx zoux gauh waaic dongh zinh ndaangc die zoux jiex daaih nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo? Camv nyungc en Tin-Hungh ceix bun mbuo, mbuoqc naaic ei Tin-Hungh mangc se gaux aqv. Mv baac mbuo baamh mienh maiv buangv hnyouv, mbuo aengx tov, aengx tov, aengx tov. Camv nyungc tov Tin-Hungh aengx ceix bun mbuo, mv baac mbuo longc daaih longc maiv horpc. Dongh Ziouv Tin-Hungh bun ziangh hoc mbuo, bun mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, bun mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Zorc mbiev dongh zinh ndaangc mbuo ziangh daaih maiv benx, mbuo nyei maengc zungv maiv maaih yietc douc, maiv maaih yietc hnoi, maiv maaih yietc zanc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh nyei en ceix daaih bun mbuo, oix zuqc gaanv jienv zorqv jienv naaiv norm ziangh hoc zoux horpc bun Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz. Ziouv Tin-Hungh bun ziangh jienv aengx zoux gauh waaic jiex dongh zinh ndaangc hnoi mbuo zoux jiex daaih. Hnamv daaih horpc nyei fai? Za'gengh maiv horpc yietc deix. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo ziangh mbuo gunv buangv hnyouv dongh yietc zungv Tin-Hungh ceix bun nyei. Sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix longx haic bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv ganh laengz gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv